BJP joining no tatal hwnwi saka MLA Biswajit Koloi. Laithani sal kisa swkang Jompuijala Lampara hatio BJP ni joining khlaijakmani aphuru nukjakha 25 family ni 90 voter BJP ni bana rommani, phiyaba kubuio four voter se BJP ni bana romwio. BJP ni joining no tatal hwnwi saka MLA Biswajit Koloi. March talni tini tham salmari kwrak salo 12 Takarjala constituency ni MLA Biswajit Koloi ni manjakmung bai Takarjala amchaino tongkwchango tonina bagwi rally khlaijakha Jompuijala o. Rally khlaimungni bisingtwi Lampara hatio BJP ni bana romwinai khorok bwrwini bisingo khoroksa Subul Debbarma, bono rang rwnai, nok rwnai hwnwi sawi lob phunugwi BJP ni bana rom rwkha hwnwi saka MLA Biswajit Koloi. Haiphano bo bubagrano hamjagwi Tipra Motha bodolno chajagwi haino hai kiphilwi phaiphikha. Phatarni leader kotor kotor rok phaiwi borokni bisingo borokno walai ri tongo, chukli khlai tongo. Assamni malkhung bai sal horo berai tonglaio, kami amchairokno naichomwi tonglaio. Obo hai rok khlaiwi Jompuijolani tong kwchang dera rina bagwi chaitokjagwi tongo. Haini bagwi kwrak salo Takarjala amchaio tong kwchang narwkna bagwi rally khlaijakha hwnwi saka MLA Biswajit Koloi. Jotono hambai tei chini media rokno. Tini chwng chini Jompuijala o kaisa peace rally khaina thangwi tongo. Tai chini tinini peace rally ni main agenda khe bono chini area o, chini amchaio Takarjala, Jompuijala o chwng chini lukurokno chwng oro peaceful tongnani bagwi, chini oro tong kwchang boyar narwnani bagwi chwng tini o peace rally. Tamni bagwi himale chini o Jompuijala Takarjala amchaio kisa din romwi chini oro kisu themrang rok borok hor horo bak romwi yang yang thangwi chini amchaino osanto khainani bagwi ekta chesta choli tongo. Tai chwng oro nugo kisu political influences borok rok no khna khna dui din swkang Tipra Mothani ekta soba, nokhla soba o thangwi bombing khaikha, bom khitar kha. Omoni swkang IGGL o thangwi dagait khaijak kha. Tai chini flag, banner, festoon rok protek din o jaga o sichikjagwi tongo. Tai lukuni amchai rokni joto lukurok ekta atongko sristi wngwi tongo tabuk. Hwnkhe obono chwng koinai, chini lukurokno bo chwng koinai, tai jara o themrang rok, jara omhai osanto khainai rokno dakti dakti police rok ma romnai tei bono sasti marinai. Tamni bagwi himale oro chini amchaio kisu jagani borok phai phaiwi oro uskani jete conspiracy uskani ririwi amchaini chini cherai rokno ekta bulai toklai khainani bagwi ekta party ni high level ni hoite ekta chokranto choli tongo. Chwng nugo, chini o amchai to chwngno ma tongnai. Buini ain borok phai to oro tongglak. Kintu bui oro phai phai ekta chokranto khai khaiwi chini cherai bo chini cherai ni bisingo bulai toklai khainani ekta chesta choli tongo. Chwng aboni bagwi tini chini Jompuijala o bazar ni simin, o chini block mura ni simin chwng bazar lai chwng kisa chwng rally khainai. Chini rally ni nasikmung obono srai srai chini area o santi tongnani bagwi, chini area o tong kwchangni boyar tongnani bagwino tini chini o peace rally chwng khaijaknai. Actually, thangnai koyekdin swkang je Takarjala Lampra hati o kaisa BJP ni moha joining, kaisa moha joining o bo chini takhuk Subol khoroksa. Hwnkhe moha joining o khorok bwswk join khaikha hwnkhe total khorok bwrwi. Khorok bwrwi chwng nukha, ebong amswkno, amnono borok 25 family, 90 voter hwnwi borok media rogo focus khaikha. Chwng aphuru bo sai tongo, o khorok bwrwi abo sabo chwng sino. Tai khorok tamo aborok wngkha age bo Tipra Motha khaiya borok. Borok age kumun party khaio. Hwnkhe borokno ang tei age bo saka o je bwrwi khoroksa tongnai bo aat borok join khaikha. BJP khai tongo, IPFT khai tongo, bono bo join khaio, char aat borok join khaikha. Haiphano chwng khwnao abo poribar ya, je 25 poribar ni samna poribar ya. Borok khorok bwrwi ni abo kebo kwrwi, a bwrwi ni bwsai song Tipra Motha khaio. Hwnkhe om hai kheno a jaga o khoroksa twlangjaknai chini Subol bono prolubon phunukka borok. Borok bono prolubon phunukka. Nok rwnai, rang rwnai, kumun kumun kotor rwnai hinwi bono twlangwi thangwi phiya ba chini takhuk Subol buchikha. Ang o rang, o je nok, o bai simi ang wngya. Ani bubagra chini bagwi samung khai tongo. Ang mani bwkha soya hinwi bo khoroksa Tipra Motha ni thango, ebong khoroksa bo haini hai Tipra Motha kil philika tini. Chwng bono belai belai hambai rwo bo jora tong hinwi khasimani bagwi. Baki jara thangnai no mang sana muchungo norok khasidi hai se. Norok bo khasidi je chini bubagra chini bagwi samung khai tongo, norok kil phaibidi chwng nono most welcome. Ar ta kaisa nono mono sao ang, tini chwng oro Jompuijala o chini message kaisa no tongo. O Takarjala Jompuijala o phatarni jara leader rok, Kumun phatarni leader rok phai phaiwi chini borokni bisingo chini borokno no nwng bai ang bulainani bagwi chokranto khaiwi kaisa chini oro instigation khai khai ri phai. Jephuru borok phaio, aphuru chini gundugul wngo. Manoniya mukhyamantri phai gundugul wngkha. Manoniya Bikas phaio, gundugul wngkha. Kisudin swkang je oro manoniya Rajiv Bhattacharya, eke Tiprasa Jonojati Morcha ni kisu leader rok phaikha. Borok phai phai oro je oro rang ri kwlango drugs chanai rokno chwng saimanwi tongo. Hwnkhe obono kasunani bagwino tini chini o peaceful rally. Asole kisudin no ang tahingo saka. Chini o Jompuijala no oshanto khaina bai chesta khai tongo. Ta because tabo ADC election gana. Hwnkhe o ADC election gana o ekta bulai riwi poristiti nosto khaiwi je ADC election khaiyangnani omo kaisa borokni process ta choli tongo, obo srai srai chwng nugwi tongo ta. Hwnkhe aswk din wngya, tabo tamoni bagwi ADC vote gana phuru khe borok bono bulainani chesta khai tongba. O jaga o bo chwng saimanwi tongo je chini Tipra Mothani ko nokhla soba o phai bumri phaikha. Amoni saka no nukna dakait khai thangmani. Aiji jail o thangwi pura dakait khaiwi ekta birthday o chai phaimani yagulo chini flag, banner, festoon siji kwlangkha. To manoniya mukhyamantri to protector basono sai tongo. তাদেরকে ছাড়া হবে না, তাদেরকে ছাড়া হবে না, manoniya montri, chini Bikas montri sai tongo, ha? Chwng kun dino mane tamni bono protishod na kok sai tongo, kintu tini sabono protishod na ba? Tiprasa, Tiprasa ni protishod nai tonglai borok. Hwnkhe borokni o instigation baino chini o amchaini kisu leader rok oro sana thangkha hwnkhe 90% no o jaga o chini supporter bubagrano hamjaknai rok. Kisu percentage tongo CPM, kisu percentage tongo BJP. Hwnkhe chwng majority tongnai rok tini chwng mon naio chini area santi tongthung, peaceful tongthung, ar lukurokno bo ang mono sana muchungo. Chini amchaini joto lukurokno chwng chuk kan nak khula ma tongnai. Tamoni bagwi himale chwng chini o Jompuijala Takarjala no oshanti khainani bagwi omo chini je phatarni leader rok phai phai ekta chesta choli tongmano, obono chwng boddo ma khairinai, ebong chwng obono jotono protibad mukhing chwng ma bachanai. Tai lukurok norok ta uanadi, chwng chini bubagra loge tonglainai, chwng peaceful naio, chwng peaceful no tongnai chini area no kuno bulai tolai oshanto chwng khailaiya hai se. Aboni bagwino ang chwng tini o jaga o rally khaimani joto public thani chwng message obono rwna thangkha. Bwskangni chongmari to tai talsa tong sibo. Hwnkhe lukurokno Tabuk sudu chini Takarjala simi ya. Tripura rajyo o ekta no choli tongo, omo wngkha fake joining. Je fake joining to tini proman nukha na. 25 ta family ni samani bwswk char jona ya ko individual borok thangkha. Kom hai kheno somosto jaga o bono prolobon phunugo, chini oro bo tongo. Je 25,000 rang da dalaiwi borok tabuk kok banglai tongo. 25,000 rang direct beneficiary no borokni mote khaino, kintu o beneficiary 10,000 siman tei 15,000 o drugs chanai rokno, biyang biyang cherai rokno dawi tini chini o area o hor horo bike bai guri ru. Honi duita tinta borok bike bai guri ru, gari bai guri ru. Oro AS ko Assam ni gari kaisa sokpaijak tongo. Number tongo chini thani, chwng police no joma rijak. Kom hai osanto khainai rokno jara themrang, jeta political party ni themrang, o borokno chwng identify khaiwi chwng police no sai rikha, ebong omo immediate action nani thung. Obono chini naimung actually, hai khe chini amchaini joto lukurok bachanai. Tini YTF rok bachakha, chini amchaini sikla rok bachakha tini. Kom hai khe jodi wngwi tong hwnkhe chini sara area ni borok rok kintu chup tongglak hai se. Karon chwng naio peaceful hai se. Chwng peaceful jesa khe phano chwng khaino chini amchaio, chwng kunu osanto chwng khaiya, oro chwng kunu dino hor chwngnani diya hai se. Hwnkhe ang jara omo hai themrang rokno bo sana muchungo. Norok nije bai nije bulai toklai wngwi chwng tamo lab sai. Oro buini kok bai chukli bai nwng oro Tiprasa Tiprasa bulai nai, nije bai nije bulai sab dukhu manai ba, nwng ang no manai. Bui to oro phai tong phaiya. Chwng o amchaini borok chwngno ma tongnai hai se. Chwng bai chwng thik tongna nangnai, chwng bai chwng hamjakgwi tongna nangnai hai se. Omo chini message tongnai. Hambai. Ang aro BJP ni berok bai sase salaya daily khujo gana kese kese. Sumur lai tini kese kese. Chwng ang khe sumur bo, bo khe sumur bo. Bo BJP ni kota, BJP ni kota. Hingke bo sawano, nini to sutra no. Nini nono rang 25,000 nai rwnai, hingke nok bo nai rwnai, nini ration card o Aadhaar xerox khai phai. Rang le ma to mankha? Maya. Rang rwna hinwi sabo? Nango thanai rok aro 1 tarik dino ta. Thang ta BJP o. Hingke ang aro suchajak liya. Bongni kok samani khnama rok no ang suchajak yang tongo aro meeting o kanai. Tophano ang adin thangkha ba, thangmani ang manang khali ang hajar pananai hini. Hajar tiya ya. Ang le khri borok le, ang le dukhu le, oro ano lu fight lang hwnkhe. Ang hajar pan nango, adin ang kamo thangkha hajar ma pho. Hajar pan nai kata. Nwng sak sak da ah jaga thang nai khe kubun borok sak sak thang ya, ang hamjak ya. Ang tongmo soro. Tani bagwi ma thang sab twlang. Ka huri tlango. Bono ang sao. Bo hai lukurok bono sao. Hwnkhe tabuk khe? Tabuk khe ang hai hai oro Motha o. Nwng sobno bisi hamjakgo? Ang bubagrano hamjago. 100%? 100%. Nini bumung? Ani bumung Sukal Debbarma. Para borok? Bwswk jona joining rwkha nini logi twlangwi phuru? Adino char jon. Char jon. Jompuijala o kaisa peace rally sokchajak kha. Tei peace rally o phai manjak kha chini chairman tei joto chini adong song phai e peace rally o phai manjak phaikha. Chwng tini tamoni bagwi ma khlai himba joto chini area ni lukurokno chwng sicharnani muchungo. Karon tamo himba je jaga chwng santi nangnani bagwi chini bubagrani netritwe chwng khana khana khe je meeting khlai tongmani Tiprasa manthaini bagwi tini swk jora Supreme Court jora ma thangkha, tini bubagra porjonto Facebook live khe ma sakha Tiprasa area o je election khlai rijakya, ADC haphango beton rijakya, tei borok tini je kono kubuni party ni borok ni hoito duskriti phano wngwi mano, kubuni party ni borok phano wng mano, je kono rajyo haphangni dagijak borok phano wng mano. Tar mane Tiprasa rokno chini jaga no convince khlainai, Tiprasa rokno bul pothe twlangna nai tongo. O bul pothe twlangna naiman jaga o chwng joto Tiprasa rokno buji rinani, khasi rinani chwng kok saman jaga porjonto. Tini tong kwchang tong ya karwi tong kutung khlaina nai tei o swkango chini je Tipra Motha kaisa o ward sabha chwng khlai tongmani o gana rogo porjonto bom rio. Hingke amtwi hai rok kwbangma area o atongko khlai tongo. Sadharon chini jara borok tongnai amtwi hai rokno chwng muchungya, chwng peaceful no nai. Peaceful o tongwi no chini Tiprasa no hamkrai no chwng khlai mano hinwi asa narwgo chwng biswas khlai, am bagwi chwng chini jara borok tongnai chwng borok dogar dogar o thangwi chwng o kokno sao. Teibo chwng kaisa nukjakha, o swkango je BJP kaisa jogdan sabha himani, o jaga o char jon borok thamani, o char jon ni bisingo borok khoroksa tini chini logi phaikha, bono bul bujirwi twlangkha, bono manthai sokthai rinani hinwi. Bo bo kwrwi borok ba lobo kwlai thangkha, phiya bo tini bini o je bul bujiwi nai bo tini haino hai Tipra Motha phaikha. Karon tamo hinba o jaga BJP ni je jogdan sabha thanai hinwi phano thangwi nai bo je bono je jaga kok rimani phiya bono kok narwkliya. Am bagwino kubuni party hinkhe Tiprasa ni bagwi kaham naiya, ekmatro Tiprasa no kaham nainai hinkhe chini bubagra no naio. Am bagwino jotoni area ni takhuk chwngno ang kobogo jara kubuni party phan khlai tongdi, jesa phan khlai tongdi, ei chini peace rally o santi narwknani bagwi joto chini area ni borok jotono hojak wngdi, ar aboni bagwi jotono tiyar tongdi. Hambai jotono khulumkha. Chwng tini kisa ani bini khuktwi chwng kisa.